Desa Adobalah secara geografis dan demografi terletak di Kecamatan Kelubagolit, Kabupaten Flores Timur, Provinsi Nusa Tenggara Timur. Desa Adobalah berbatasan sebelah utara dengan Laut Flores, sebelah timur berbatasan dengan Desa Lawopulo Kecamatan Witihama, sebelah selatan berbatasan dengan Desa Redontena, sebelah barat berbatasan dengan Desa Pepageka. Secara kultur budaya, Desa Adobalah disebut dengan nama Kampung Narabayong yang dahulunya dihuni oleh satu suku, yaitu suku Burumada, dengan kepala suku namanya Adobalah atau Raja Adobalah. Dalam perjalanan perkembangan zaman, maka penduduknya makin bertambah, yang datang dari berbagai penjuru untuk berlindung pada tuan tanah dan mengabdi pada raja, dan kemudian diberi tugas oleh tuan tanah atau raja untuk berkuasa dan menguasai bidang tugasnya masing-masing untuk pelayanan dan membangun ketahanan bagi masyarakat atau rakyat dalam nuansa adat dan budaya Lebo. Masyarakat di Desa Adobalah memiliki potensi, yaitu dari sektor pertanian, karena hampir sebagian masyarakat di Desa Adobalah bermata pencaharian sebagai petani. Selain pemerintahan, Desa Adobalah juga menjunjung tinggi nilai budaya adat sebagai warisan dari leluhur.